Abagaka, moratoke oo? Motoke amaene? Nki okona kwomaneria omokungu? Tomaeti omokungu ne equeen? Intaiyo tokorokwa mosacha. Buna bono abasacha batanyuometi bare egesa omosangererekano aa ntobamanye bono? Ngai torabamanye onye monto ki oratare bwogo onye tobwati omokungu? Oncheki kando orore nkoegere nkoe. Tobasa koba buna rikangasi bosa. Yaani tokorora nonye cousin yago akoborerie erieta. Nonye amatara nabo asinyetwe kong'ega omaete. Akareta omosacha onde okorokwa Jackie Jo Johnson akamboria erieta ngochia koramokia, ah nkarora yaya ndoche nonye omotome omomura oyo nomuya baito. Okagete okoega nkobwate efomu ore enkong'u. Tari rahisi igo. Mbonsi igo baretete abaku abareteretwe abande. Mbuya more. Koega omokungu omoiki nka negosori, omogaka oria nechoki. Nkeri gento okorusia imbura omutu, igo ogwechana kobeka ebikoba amo, buna matara nabo amaete ng'a takonyara, kabeka chikaramu aisato. Buru embariri et ngachia ko akang'aina ng'a nomwalimu, nachiete gosira eki? Na riria oroche abalimu mbasikire, ngasokia egari mara mocha, nkabora ng'a baba omonto abase kong'obata eki, yaya tiga ndaikoo. Nkonyora baba nomwanafunsi, erong'i yane iga asabete riria kare, oroche matongo a isukuru ne chisuruari bare kobeka, chikaki chiria. Bono konaigete goika oo ngateba yaya. Tinkogenda naikire gosaria. Bono ngachaka koibora okoibora gweka. Ee, ngosokia buna etinga geswahili getaiyo. Bono inki mogokorera iga? Inki bono mokwerorera iga ng'a abana bamenye buna omosongo? Abasongo onsi obo bakare mbakare ne eculture. Na intwe ntobwate eculture. Karareta. Tari mokagogotogeria ng'a nkong'akera ore esimi. Soka gochia echoo magega ng'akere esimi. Tokwane naye nonya ne chidageka ikomi. Na inche inyigu buya, ekiagera ekero nakoiborete mokao tarengo. Bono inche ngokorera asara? Gaki ngokorera asara gaki, asara go asara. Get the point. Take a step forward.